Bosen banget kita jajan cimol di luar ya. Kita coba ya bikin cimol ubi. Rasanya itu mantep banget ya. Ada gurihnya, ada manisnya. Ya. Dan buat kalian jangan lupa di subscribe channel YouTube Cah Dolok Pakerjo. Tanpa kalian kami bukan siapa-siapa ya. Selalu dukung terus, nyalakan loncengnya. Kalau aku upload video terbaru langsung dapat notifnya ya. Ikuti aku bikin cimolnya. Pertama aku potong-potong ubinya, ada 3 warna, ada putih, ungu, sama merah. Nah ini aku kukus ya. Nah sudah matang, aku halusin pakai sendok garpu. Nah ini sudah halus, aku tambahkan gula. Aku pakai baking powder juga ya, sedikit. Biar nanti mengembang pas waktu kita gorengnya ya, cimol ubi. Nah ini aku mau halusin yang ungu. Aku tambahin garam, gula. Sama ya seperti yang pertama tadi, dihalusin, tambahin gula, kasih tepung tapioka, terus diaduk-aduk terus. Nah ini udah jadi ya, 4 warna. Nih aku siapkan nih mau bulet-buletin. Jadi cimol ubi yang bener-bener enak ya, manis, gurih, jadi satu. Jadi buat ibu-ibu kalau anaknya suka jajan cimol di luar, bikin aja cimol ubi ya, enak banget juga. Nih aku siapin minyak, terus aku masukin ya sebelum panas ya, nanti terus kan diaduk-aduk supaya cimolnya nanti mengembang sempurna. Mudah banget ya nih caranya. Kalau pas waktu goreng minyak masih dingin ya, tapi kompornya dinyalain pakai api sedang ya. Nah kita aduk-aduk tuh, sudah mulai panas kan. Mudah banget kan bikin cimol ini, enak banget ya. Kopong juga di dalamnya. Nah kita goreng sampai kriuk, sampai bener-bener ya. Nah kita goreng ya, ini udah mulai mau kering, bener-bener mengembang nih, lihat. Bagus banget kan cimol kopongnya. Dan buat kalian jangan lupa di subscribe channelku. Tidak usah terlalu bulat-bulatnya, tidak usah terlalu kecil, tapi agak besar-besar ya. Nih ini ngembang banget digoreng, bagus banget mengembang ya. Nah ini sudah matang, hasilnya benar bagus ya, mengembang sempurna. Ikuti aku terus ya bagaimana caranya aku bikin cimolnya, dan jangan di skip ya. Terima kasih buat kalian yang sudah menonton videoku. Sehat-sehat ya buat kalian. Terima kasih banyak.